Le mardi, c'est Zemmour à cette heure-là. Bonjour Eric. Bonjour. Le projet de loi sur le mariage homosexuel, que le gouvernement appelle, comme on sait, le mariage pour tous, arrive demain au Conseil des ministres. Si on en croit les sondages, les Français y restent favorables. Mais les dernières enquêtes montrent un recul de près de 5 points, notamment sur la question de l'adoption, qui recueille 50% des suffrages aujourd'hui, si j'ose dire, ou des sondés plus exactement. Eric, ça vous a réjoui visiblement ce matin. Il est de ces moments rares et insaisissables où le combat change d'âme, où le vainqueur proclamé devient le vaincu annoncé, où on croit voir arriver Grouchy, et c'est Blücher qui survient. Le lobby gay avait pourtant soigneusement préparé son affaire. Il avait coché le trio sémantique gagnant à tout coup dans notre beau pays de France. Égalité, compassion, victimisation. Il avait, l'habile lobby, troussé un slogan publicitaire digne d'une campagne publicitaire. Présidentielle, le mariage pour tous. La droite était effrayée par une ringardisation décrétée par les médias. L'Église laissait partir le grand rabbin en éclaireur. Il y avait belle lurette que le mariage d'amour avait détruit l'institution du mariage et que le divorce de masse l'avait désacralisé. Le lobby gay était sur le point de réaliser le rêve des militants d'extrême gauche depuis un siècle, détruire le mariage bourgeois. Le réclamer pour les homosexuels aura été la dernière ruse de ces militants aguerris. L'embrasser pour mieux le tuer, le parodier pour mieux l'achever. Mais le lobby a vu trop gros. Il tenait le mariage, il a voulu les enfants. Il proclamait le droit à l'enfant et le droit de l'enfant à avoir un père et une mère, répondait l'écho. L'homoparentalité est un concept qui repose sur la négation du réel. Un enfant est toujours le fruit d'une rencontre entre un homme et une femme. Les homosexuels ont toujours pu se marier. La plupart des enfants revendiqués par le lobby gay sont justement le produit d'une union traditionnelle passée. Il fallait donc adapter le droit à ce déni du réel et prévoir que désormais, dans le livret de famille, parent 1 et parent 2 remplacent les traditionnels père et mère. Parent 1, parent 2, à votre avis, c'est ça le point de bascule? Ce sont les chiffres qui ne sont pas passés. Pour le Pacs et même le mariage, le lobby avait réussi à endormir les consciences en jouant sur l'utilitarisme de chacun. Un droit de plus pour les homos, mais qui ne vous enlève rien, murmurait-il, comme le serpent dans le livre de la jungle. Cette fois, l'égoïsme utilitariste s'est retourné. Un droit en plus pour certains qui nous fait perdre à tous le nom de père et de mère. Les premiers mots qu'apprendront les enfants ne seraient plus papa et maman, mais parent 1 et parent 2. Depuis le temps que Freud disait que le nom du père était une arme symbolique, le lobby gay l'a prise en pleine poire. La supercherie a été éventée, la baudruche rhétorique s'est dégonflée. Si le mariage ne reposait que sur l'amour, pourquoi interdire le mariage entre un père et une fille, entre un frère et une sœur, des mariages à 3, 4 personnes qui s'aiment? Pourquoi refuser la polygamie alors qu'il y a beaucoup plus de pays qui la pratiquent que ceux qui ont à ce jour légalisé le mariage de personnes de même sexe? Des homosexuels se révoltaient à leur tour contre l'emprise du lobby gay. Ils n'avaient jamais eu l'intention de se marier. Les grands écrivains homosexuels s'étaient toujours moqués du mariage et même de l'amour. Ou comme disait Oscar Wilde, on commence par se tromper soi-même, puis on finit par tromper l'autre. Leur ancienne lucidité ne pouvait s'achever en une mièvrerie sentimentale et petite bourgeoise. On comprenait enfin que le mariage pour tous signifiait le mariage pour personne. Ah bah ça c'est slogan contre slogan, hein. Éric Zemmour qui a choisi son camp ce matin, mais on le connaissait déjà ce camp-là bien évidemment. Vous pouvez lui répondre au 3210 si vous le souhaitez. Plaisir. Merci beaucoup Éric, bonne journée à vous. Grouchy et Blücher? Eh oui, Waterloo. Waterloo. Waterloo, m'en plaine. Infiniment merci pour ce rappel historique.